Kembara Ji Channel. Yes. Asik. Nah, itu dia. Subscribe, lonceng, like. Terus share, bagikan ke kontak. Aduh, mantap, sip. Pemasangan boloan aia banda. Ha, tu yang balot tu, yang dikasih benang. Ha, jadi, di samping itu, di mano dataran tinggi menuju dataran rendah, itu aliran aia harus melaju kancang andaknyo. Jadi, dipasang pulolah keramiknyo. Ko standby. Kasiak. Kalau kok keramik terkenal luar ni tu. Boloan aia. Ha, ko model e. Jadi, boloan aia kanai lah. Setelah lah dipasang batu bata, dindiang keramik, dan setelah diplaster, nah, ko boloan aia dari lantai ateh. Usan e, rintisan ka pembuangan bak aia. Nah, tu pasang paralon tu, bagali sampai ka ujuang. Nah, jadi alun siap lai dah. Ko lubang dikali untuak panimbunan galon boloan aia ka bak manuju bak. Pasang keramik pado boloan aia. Ko tampek pipa. Penyambungan paralon, boloan aia, aliran aia. Jadi sando 6 bulan mulai lagi. Lah pukua 4 manjalang 4.30 sampai di siko lah karajo dulu. Sagalo perlengkapan alaik-alaik disimpan dulu. Ko lah plester dindiang dan mambuek boloan aia sampai ka ujuang. Lah, sampai di siko dulu, bisuak disambung baliak. Kembara Ji Channel, ayo subscribe dulu, lonceng. Mano banyak?